Sige, mag-is-is ka na ng ano. Hindi yan, yung sahig na lang muna. Gab, yung sahig muna yan. Sige. Mag-is-is ka. Oh, is-isin mo yan sahig. Sige. Oo, is-isin mo, dali. Ilan yun? Kalsada? 300 plus. Isa lang? Eh, dito na lang, no? Yung sahig, Gab, unahin mo yung sahig is-isan. Sige pa. Lagyan mo sabon. Sige, lagyan mo sabon, Gab. Sige, sige lang. Ah. Sige, is-isin mo pa. Sige, matatanggal yan. Sige, is-isin mo lang. Lagyan mo sabon yung pang is-is mo. Sige, okay. Is-is ulit. Is-is ulit. Gab. Ayan, oh, yung madumi. Is-isin mo yung madumi pa. Sige. Sige, is-is mo.